Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 kamũndĩlĩ, masaa ma Avilika ya wumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau twĩ wa kana, matukũnĩ 5 mwei wa 9 mwaka wa 2024. Yu nĩ na ũthokya nĩũmanyĩthye twĩ nake Teresia Mwende, ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na kwa oyu nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe Mũsili Mawathi kwenda mũvango mweũ wa kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ ũvyaĩwe ĩtheka. Rigathi Gachagua kũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩthũkũma ene nthĩ kwa wĩananu. Silikalĩ kwendeka yĩole ndĩvi sya kũkwata ivandĩ na mavalũa ma kũsyawa. Na mbunge ya kaunti ya Kitui kũvĩtũkĩthya livoti ya amemba ma mũnusuvaa ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye, Mũtongoi TV Facebook, Mũtongoi TV Stock FM Official, ĩsu nĩ YouTube, na vaya mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku. Twambĩĩe. Mũyumbe wa Embakasi South, Mũsili Mawathe, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo kya ĩũlũ, Beatrice Nyangala, na ũtongoi wa mũvango mweũ wa kũũngamĩa kĩsomo kya imanyĩsyo sya ĩũlũ, ayenda maũngamye mũvango ũsu na ũla ũkũweta ta mũkuo mũnene kwĩ asyai na silikalĩ ĩyĩ na ũelesyo mwĩthĩanu kwĩ Akenya ĩũlũ waw'o. Yu Mawathe endekethya mũvango ũũ mweũ ũvyaĩwe ĩtheka na mũvango wa vau ĩtina wa kũũngamĩa kĩsomo ta ũla wa HELB ũyĩendeea now'o. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Mawathe nũumya ũkany'o mũvyũ kwa maovisa anene ma silikalĩ ala manengetwe kĩvalũa kya kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ maeke kũkenga ene nthĩ, aiweta mo ene nĩmaemetwe nĩ kũelesya kwa ũtheu kũla kwĩ ene nthĩ ĩũlũ wa nzĩa ĩĩ mbya ya kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ. Juzi alikuwa PS wa education. Madam alikuwa na meeting kwenye runinga moja, akaulizwa maswali mpaka ikabidi, mpaka akatupa mbao. "Njenga, nisaidie." Na I quote, anaitwa Njenga. "Njenga, nisaidie." Sababu mfumo wenyewe haueleweki. Wenye kutuletea hawauelewi. Mfumo wenyewe hausaidii watu. Kenya ni masikini. Tutafute njia ya kueducate watoto wetu vile kwa tuna educate kitambo. Nĩwaweta ĩvinda nĩĩvikie yu nzĩa ĩĩ mbya ya kũaa ilovia kwa amanyĩw'a kĩsomonĩ kya ĩũlũ, yani ma universities, yũmbũte na nzĩa ila ngũũ inatũmĩkaa ta HELB iisyokewa, nĩkwĩthĩwa inaĩ na mathĩna na ineene ta ii sya oyu. Mliona juzi kulikuwa na mkutano KICC wa student leaders wote, na yao waliuliza maswali. Walisema, "Hii mfumo ni mbaya, tuleteni nyingine. Turudi kwa ile ya kitambo. Haijakufa, we can apply it for 3 years." Kitambo unafanya public participation, tukuje na mfumo mzuri. So this one tuna recommend tafadhali scrap it. Viongozi wote wale wako uongozini sahii, wewe ulisoma na boom. Wewe ulisoma na boom. Wacha hiyo boom irudi, tutafute njia ya kwamba ile ambayo tutahakikisha kwamba ministry wamepata pesa za kutosha. Na ministry wakipewa, waache kuchuna. Wapate, wahakikishe kwamba imefika university vizuri. Sawa? Mũyumbe ũũ wa Embakasi Ĩtheo nĩwaweta ũũ nĩ mũvango mũthũku wa silikalĩ wa kwenda kũvata amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini myanya ya kũvikĩa course nene ta ũtakĩtalĩ, injinia katĩ wa ingĩ. Aiweta ndĩvi ii sya fees kwa oyu ituma course ii siivikĩwa nĩ amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya itonga me moka. Mtoto wa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, ama mtoto wa Embakasi South, anaambiwa alipe, yuko band 4. Unaambiwa share yako ile unalipa kutoka kwa mfuko ni 126,000 shillings. Halafu bado ukimaliza shule, by the time unamaliza shule, utakuwa na loan ya 1.8 million shillings. Mtoto ana graduate 4 years later, no, 1.6. Iko na loan ya 1.6 million shillings. Atalipaje? Mzazi wa hapa atatoa wapi? Ule alikwenda, huyo mtoto ni example napeana, alikwenda na 126,000, akaambiwa anastahili kulipa. Akaenda akaambiwa enda ukaappeal, akaenda akaappeal. Kwenda kuappeal, wanaambiwa kwamba, "Okay, it's okay, tunaendelea kuprocess, lakini in the meantime, we lipa nusu ya hiyo 126." 126 ni 63,000 shillings. Watoto wa Embakasi South, kweli tunaweza kuafford hiyo? Na watoto wengi. Hii inamaanisha ya kwamba sisi tunasema ya kwamba education is for the rich. Education ni ya matajiri. Hapana, punguza. Huu mfumo ni mbaya. University zetu sikatai, wako na a lot of pending bills, lakini kuna haja ya kuhakikisha kwamba, first of all, usimnyime mtoto dream yake. Allow the kid to have his dream or her dream. She wants to be a doctor, allow her to be a doctor. He wants to be a lawyer, allow him to be a lawyer. Wacha kumzuia kwa mfungo wa pesa. Yetu Nyamukuru Level 4. Wapi makofi jameni? Mawathe aneena ĩtina wa kũvingũa nyũmba ya ũiiti wa maeo sivitalĩnĩ wa Mukuru kwa Njenga Level 4, vala wathana nũkũtetheesya kwaĩlya malelũ ala mathengeanĩte na sivitalĩ ũno. We still plead to give more services to our mothers, and the other part which is remaining is that the initiation of our theatre. That is the part that we hope it will come in the near future. Juu nimeona the needy patients wenye wako hapa ni wengi, tutasukuma ng'ambo ile ingine. You'll even get an extra dental share kutoka Nairobi County. I shall lobby for that, mkinikubalisha. Hiyo iko sawa sawa? Si namna hiyo? Kuna hii barabara iko hapa. Currently, hii barabara iko katikati ya NMS ambayo haipo na national government. Kuna haja iwachiliwe. Mimi nataka kutoa ahadi hapa kwamba mimi nitaenda, nitaandika barua ili barabara irudishwe kwa national government. Mimi kama mbunge wenyu niwatengezee hii barabara in less than 12 months. In less than 12 months. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Tũyuma ngalĩko sya kũya Ilovi tũthi kĩsũanĩ, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩvanĩte kũmathũkũma ene nthĩ onthe na kũete maendeeo isionĩ syonthe sya Kenya. Aineena kavinda kala wavingũa mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ya Mombasa, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawonany'o me mwanya kwaĩlya ũĩmi kũĩkĩĩthya kana lĩu wa kwĩana nĩwakwatĩkana, kĩeleelo kĩnene nĩ kũkĩlya ũkwati. Angelina Mose na ĩlivoti. Aineenea Mkomani Showground kavindanĩ kala wavingũa rasmi mawonany'o ma ũĩmi, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũthũkũma na kĩla ũmwe kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata maendeeo. And the Coast region now, you are right in the center of government. You can no longer complain of marginalization. You are part and parcel of government. Please, let's join hands with the president for the development of this coast region, the development of the Kenyan nation, for the benefit of the Kenyan people across political parties line, across regions, across all forms of formations, so that the people of Kenya are one and they are able to benefit from development, from our resources uniformly across the country. Kwa hivyo sisi tunakaribisha nyinyi tufanye kazi pamoja, tusaidiane na tufanye mambo ambayo itapeleka taifa letu mbele. Rigathi nĩwakũlya ndongoi kũkwatĩanĩa na kũthũkũma na silikalĩ nĩ kana ene nthĩ mavikĩe kũkwata maendeeo, vala waweta kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũkonya kĩla ũmwe vate kũsisya syama kana mĩrengo ya kĩũteti. Aikũlya ndongoi kauntinĩ ya Mombasa kũmĩkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto, vala waweta kana Mombasa nĩ katĩ wa isio ila itethekie ĩtina wa kũsakũwa kwa minista wa maũndũ ma ũthwii wa ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato Ali Hassan Joho. Rais wetu William Ruto aliunda serikali ya kila mtu, na hapa pwani mkafaidika sana. Mkapata Waziri Salim Mvurya, Waziri Ali Hassan Joho. Sasa ile watu mlikuwa kwa ODM, mko ndani ya serikali. Sasa hii maneno nasema hapa muunge mkono. Hiyo ndio kazi ya kuwa kwa serikali. Si inakuwaga namna hiyo? Sasa ile tunasema hapa mnaunga mkono. So we are saying we are happy that everybody is part of government, and this brings the people of Kenya closer. It brings unity of the country. O na wĩ vo, Rigathi nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvanĩte kwaĩlya ũĩmi nĩ kana lĩu wa kwĩana ũvikĩe kũkwatĩkana kyelelo kĩnene ne kwaĩlya ũkwati. On the other hand, with our counties being largely dependent on agriculture and exploitation of marine resources under the blue economy, creating linkages to profitable markets through farmer-focused technology will ensure produce reaches the market on time for real value. Distinguished guests, ladies and gentlemen, our administration is focused on increasing investments in the agriculture sector to spur growth and further lower food prices, increase incomes and employment creation, thus contributing to economic recovery. Ile ambao ningeomba wale management ya show, we have to rejuvenate, tufikirie fikra na tuangalie njia, tuweke a fresh breath of life katika how we are going to be able to conduct future shows. The county government avail itself and its support, and I'll be meeting with the management team kutoka show ili tuweze kuangalia moving forward how we can be able to ensure yale tunayoyafanya yatakuwa sio mambo ya miaka 100 iliyopita, lakini wale watakaotuiga watakuwa ni miaka mengi ambao watatoka kutoka sasa. The ministry, in collaboration with various stakeholders, has taken a leading role in spearheading the development and adoption of various technologies aimed at effectively mitigating the challenges encountered in the agricultural sector, which contributes to food and nutrition in the country. Mawonany'o ma ũĩmi ma mwaka ũũ mavanĩte kwaĩlya ũĩmi na kũnengane ĩvuso yĩ mwanya kwĩ aĩmi na atandĩthya kwonany'a ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o vala mawetwa kwĩthĩwa mavanĩte kũvundĩsya ũĩmi mwaĩlu na ũla ũkũvikĩĩa kũkitana na mawalyũku ma nzeve. And now, Your Excellency, I am pleased to report that the society has made substantial progress advancing the development of the Mombasa Showground Integrated Land Use Master Plan from 70%, as earlier reported, to 87% completion rate. Sir, we are happy to announce that the 2024 Mombasa International Show has attracted over 150 trade exhibitors, both local and international. We have also witnessed extensive growth in the livestock, farm and dairy sections. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ma isio sya Kavete, Kyenyeanĩ na Vaalainĩ na Metũma ila syĩ kĩĩmanĩ kya Ngelanĩ kauntinĩ ya Masaku no maendee na kwĩkala na via wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩtheka ila mekwĩsĩkwa nĩ mbiti na ila siendee kũũlũla isionĩ isu syĩvithũkĩa ngitĩ syoo na indo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa Ngelanĩ Jackson Mũtĩsya, nĩ kana nyamũ isu syĩthĩĩtwe syĩvithũkĩa ngitĩ syoo na indo, vala yu meenda maovisa ma KWS mavike kĩsionĩ kĩĩ na kwĩkĩa mĩteo ya kũveta nyamũ isu katĩ wa mawĩkalo ma ene nthĩ. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ maendee na kũteta mũno kumana na syĩko sya indo syoo kũvithũkĩwa nĩ mbiti isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Ũkamba wa Masakũ na Mavoko. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mwene kĩvĩla ũũ elesya kana kwa ĩvinda ya myei ĩtatũ, methĩĩtwe maendee na ũthĩnw'a nĩ nyamũ ii mũthemba wa mbiti, ila yu iminĩte ũvithũkĩa indo syoo na kũya ngitĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, kĩvo kya Metũma na isio ingĩ. Nenda kwasya twĩthĩĩtwe o tondũ tũwetete nyamũ sya kĩtheka siũtũthĩny'a. Ũmũnthĩ kũikya nĩneetĩwa nĩ mũtũi ũmwe kwake na ineethĩa etawa John Mũsaũ wa Mũema vaa Kavete ĩtheo wa AIC ya Kamete. Neethĩa alĩkĩla ngitĩ ya German Shepherd na ĩngĩ ya Kĩkamba. Na nĩkũlya KWS vatonyeka matonye ĩna matonya ũkosita andũ ala maĩĩwa ngitĩ nũndũ ngitĩ yĩtũmĩo ngalama ta nyamũ ila ingĩ na yalĩka ĩ nyamũ wa kĩtheka, na nĩtwĩsĩ kana tĩkakwate nyamũ etĩkoaa nĩ thĩna. Kwoou twĩmakũlya matonye ũkosita kũtũĩvya ngitĩ nĩkwĩtha yu ta yu waisya no tĩneewie nĩnakuĩte kana, no tĩnasyokie teew'a ene nĩĩte mbũi kũũ na indo mbingĩ. Kwoou nĩtũũkũlya matonye ũkwatĩanĩa nĩ kenda maete mĩtego. Nĩtwĩ ready tũmonie kũla tĩ ũsuspect itonya ĩtha syĩ i nyamũ syĩ. Yu nĩmaendeea na kwĩkaĩla mũvea wa KWS nĩ kenda wose matambya ma mĩtũkĩ na kwĩkĩa mĩteo kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nyamũ isu isyavetwa mawĩkalonĩ ma ene nthĩ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nũndũ yu siendee kwĩtha syĩ mũisyo kwa syana syoo. Ene nthĩ nĩmeĩkala na wia mwingĩ vyũ. Yu tela tĩneewie mbiti nĩnoosie kana yekya mũongo yakua kĩndũ saa 12. Mbiti ĩsu ĩkũya o ngitĩ na iya syĩndũ ila ingĩ nĩtĩona no yaĩle ũka kũũ. Kwoou nĩtũũkũlya KWS vatonyeka mose hatua ya ũivetanga kĩsionĩ. Na ithyĩ twĩ ready ne ta mũtongoi nĩmatetheesye na mobilization tũvete syĩndũ isu na maitũsomethya ũndũ syĩndũ ii syaĩle ũdiliwa nasyo. Kũvikĩa vu, kana kamwe kaminĩte ũvithũkĩwa nĩ mbiti isu, ũtalo mũnene wa indo ũminĩte ũvithũkĩwa, o maovisaa ma KWS maendee na ũkũlw'a kũeka ũthũkũma na kĩkono. Kwoou na ve mĩao kana kĩla kyalanĩtw'e ithyĩ tũkĩfuate no kenda kwĩthĩa nĩtwakũna wĩa ũsu nesa. Kya mbee, ĩla kĩndũ kĩĩ kyeethĩwa, tũkũnĩe report immediately. Nĩkwĩthĩwa ne kyaũ, ne mbiti, nĩkwĩthĩwa neo kĩkoyo. Yu ithyĩ tũvikĩte vu in time within 24 hours, nĩtũmanya ĩno nĩ kyaũ, nĩ mbiti. Nĩkwĩthĩa tweekelya mbiti ĩketha ne kĩkoyo. Ithyĩ twĩna, nĩtũtonya kũmanya nĩ nyamũ yĩva yekany'a maũndũ meva asu. Etha nĩ mũũnda waĩwa, nĩtũsaidiana na agricultural officers. No kenda wĩsethĩa agricultural officer nĩwamanya mũmea ũyũ wĩ flowering stage, ũtonya, mũkulima ũsu atonya kwĩka ata the valuation of iyo crop ĩkĩwa yĩ nthĩnĩ wa stage ĩsu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Twĩ Masakũ nĩ kana MCA wa Kangundo ya Katĩ Dickson Maũndũ nĩwendekethya vata wa silikalĩ nene kũolanga ndĩvi ila syongeletwe kwĩ mavalũa ma vata ta ivandĩ na mavalũa ma syana kũsyawa. Maũndũ aweta kana asyai aingĩ nĩ ma ũkwati mũnini na methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kũkwata mavalũa aa, na kya vata nĩ kũthengeesya ũthũkũmi ndũanĩ na mũno maovisi ma kwosa mavalũa ma syana kũsyawa. Ũneeni wake ũyongelwa vinya nĩ amwe ma ene nthĩ aneenea kũya Kangundo ĩtina wa kũnengane, kana kũnenga asyai kuma kĩsionĩ kyake mavalũa ma syana kũsyawa. Boni Mũtĩsya nĩwavika vo na atũmbanĩsya ĩ livoti. MCA wa Kangundo ya Katĩ aelesya kana ĩvinda ya vau ĩtina, asyai kana ene nthĩ manatũmĩaa ũthooa mũnini kũkwata mavalũa ta ma syana kũsyawa. Ateo oyu maũndũ maendee na kũalyũka na ũthooa wa mavalũa aya kũvanda, na asyai kũendee na ũtũmĩa ngalama nene no kana mamakwate, kĩndũ kĩla kĩendee na ũvinyĩĩa asyai ma ũkwati mũnini. Birth certificate yĩla, kuma vau mbeenĩ, tĩnaĩvaa o silingi 100 registration kũya Masakũ. Na oyu kũregister birth certificate kwĩanana na renewal ila ineekiwe nĩ silingi 500. Na wasisya wĩthĩa ve o mũsyai wĩna syana ilĩ, itatũ, ũtanesa kwosea certificates isu sya kũsyawa. Na silingi 500 kwa certificate ũmwe ti mbesa nini, mũsyai ũsu aithi Masakũ na ilea kũkwata. Kwondũ tĩikwenda kwasya nĩ ĩseso yĩtw'ĩkie yĩna ngarama yĩ ĩũlũ, na ĩndĩ mwene nthĩ, kwĩanana na ũndũ ũtĩsĩ yĩvinda yĩvw'ana, mwene nthĩ no ũkũemwa nĩ kũvikĩĩa ngalama ĩsu ya silingi 500. Amwe ma asyai maelesya kana nũndũ wĩthĩĩtwe na ũmũ mwingĩ kwoo na waĩle ũthĩnĩkĩwa kwa nzĩa ila syaĩlĩte, no kana matheesye mathooa ta aya, na asyai kũeka ũthĩnĩka mũno kwĩthĩwa mavalũa aya mendekaa nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩsomo, na mũno mũno kũmaolela ngalama ĩla ĩtonya ũmekũmbĩla na kũendeea na ũvinyĩĩa ũkwati woo. Nyie ta nĩ mũsyai na asyai angĩ twĩ namo vaa, twĩ na ĩvinda yũmũ ya ũmanthĩa syana sitũ birth certificate, lakini kwĩsĩla ũtongoi wa MCA waitũ, twĩ na kũtũnga mũvea mũno. Nĩkwĩtha nũnatũmbanisye vaa andũ twausũa mafomu, na we eyumya, tũte kũmũnenga kĩndũ athi Masakũ atwosea form, birth certificate. No kakwata resources nyingĩ nũndũ kũũ nza andũ mekw'o mate na birth certificate na menda ũtethyo, ũka ũkasyoka andũnĩ maku. Ĩndĩ watũtethya ithyĩ, asyai aingĩ me kũya mĩsyĩ mate na birth certificate, na sukulu nĩmakasĩtwe mũno nũndũ wa ila syĩndũ syĩtwa NEMIS. Nĩtwĩsĩ nesa kana ũkwati witũ nĩ mũnini, na kwĩ asyai angĩ me vaya mũsyĩ mate na ũweso wa kũkwata valũa ithi. Twĩkũlya silikalĩ ĩende ĩkatheesye, na tũietewe tũkethaa tũyosea o vaa kwitũ, nĩkwĩtha maovisi maingĩ me Masakũ nĩmaĩle ĩthwa na kũu kwitũ me kyaũ, mekw'o. Kwoou tũiũkũlya mheshimiwa waitũ aendee na ũtũkũlĩlya kĩu na ũkĩtwaa mbee anenenĩ ala angĩ silikalĩnĩ, nĩ kana tũetewe maovisi asu twosee vaa na tũitheew'a. Dickson Musyoki elesya kana asyai aingĩ maendaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũkwata mavalũa aya na kũmina ĩvinda yĩasa na kũlesa ũmakwata. Na ĩvinda yĩĩ yonthe methĩwa maitũmĩa ngalama yoo, na kĩla silikalĩ yaĩlĩte kwĩka nĩ kũtheesya maovisi ta aya isionĩ sya ndũanĩ, o tondũ ivandĩ na mavalũa angĩ mosewa isionĩ sya ndũanĩ, ateo mavalũa aya mayaaĩsa ũvikĩa asyai isionĩ ila mekalaa. Nũndũ andũ meuma vaa makaenda Masakũ, na maithi maitinda kũu meteelete kũnengwa birth certificates, na mailea kũikwata. Na yu tambĩĩe ĩseso yĩĩ ya kũtetheesya andũ maitũ ma kĩsionĩ kĩĩ kya Kangundo Central Ward, mokaa makausũsya i forms vava, na maitia ovisinĩ witũ wa Kangundo Central Ward, na tĩikua syoombana syavika ĩvinda yĩana ũna, tĩikua tĩitwaa Masakũ, na tĩimatetheesya kũĩva ngarama ila syĩ Masakũ nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩndĩ nĩsyooka moke kũtethya mawĩa ala mekwendaa kũtethya namo. Nĩmwĩsĩ kana birth certificates nĩ certificate wa serikali, na ithyĩ nĩtwonete challenges mbingĩ ila andũ maitũ mekũvĩtũkĩa, na nĩvo tĩũkũlya ethĩwa nĩvesa ũtonyeka, birth certificates o ũndũ ũmwe na death certificates, syĩndũ isu nĩsyaĩlĩte kwĩsa kũtheew'a nĩ kana syĩse kũvikĩĩa mwene nthĩ, nũndũ ti ithyonthe twĩthĩawa twĩsĩ Masakũ nĩ va vala tũũthi na twĩthi ĩndĩĩ, na nũndũ iitonyeka, ti ĩseso ya mũthenya ũmwe, no tĩkwenda twĩse ũvikĩĩa vandũ va kũneenany'a na maũtongoi onthe nĩ kana ĩseso yĩu ya kũnengane kana kwosa birth certificates, registration, itheew'e. Na tĩseng'aa nĩ kyaũ kĩla kĩtumaa itatheew'a, nũndũ ivandĩ twoseaa vaa kwitũ Kangundo Central Ward, tĩkausya ivandĩ sya Kangundo, na iyĩsa kũka tĩi collect vaa, na kĩvandĩ nĩ certificate o wa serikali o ũndũ ũmwe na birth certificate. Kwondũ ũu nĩtĩkwona ve na kĩtumi kya kwĩsa ũvikĩĩa vandũ tĩneenanie nĩ kana ĩseso yĩĩ o nayo ya certificate sya kũsyawa syĩse kwĩthĩwa itonya kwosewa kĩsionĩ kĩĩ kitũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Boni Mũtĩsya, tũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, tũsembe matukanĩ na tũisyokethya na maũvoo mbeange. Yĩvo livoti kuma mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba ni safi na bora. Rhino Mabati, kwa nyumba yangu, bei nzuri, hakuna kujuta. Fundi wanasema ndio jambo, weka mabati, maisha safi. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati, Rhino Mabati, nyumba yako itang'aa. Rhino Mabati, Rhino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Rhino Mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Rhino Mabati. Karibu nĩendee na kũmanyĩthya. Mbunge ya kaunti ya Kitui nĩĩvĩtũkĩthisye livoti ya komitii ya wolotani na ĩla ĩnathũngũlũla amemba ma mbodi ya munisipaa wa Kitui. Amemba ala mavĩtũkĩthiw'e manendekethetw'e nĩ nzama ya ũandĩkani ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ĩkundi ya atandĩthya Chamber of Commerce ũvonge wa Kitui Hawkers Association, ĩkundi ya mũika Kitui Youth Link na asomi kana professionals ma kaunti ya Kitui. O na ũu wĩ o vo, Spika Kevin Kinengo Katisya na MCA wa Kyũlũnĩ Matthew Vũthĩ na ala nĩ amemba ma komitii ĩno ya wolotani nĩmaleanile na livoti ĩsu, maiweta memba ũmwe kwa ĩsyĩtwa Lina Kawĩa ta ũnendekethetw'e nĩ ĩkundi ĩte yĩandĩkĩthye ya Kitui Youth Link, kĩndũ kĩla nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ben Mark Mũsaũ na ĩlivoti. Mbunge ya kaunti ya Kitui nthĩnĩ wa kĩkalo nĩvĩtũkĩthisye livoti ya nzama ya ũandĩkani ya Kitui na ĩla ĩnathũngũlũlaa amemba ma kũlika nthĩnĩ wa mbodi ya mũnusuvaa ya kaunti ĩno ya Kitui, na vala ala manolotetwe nĩ mũvĩa wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ kauntinĩ ĩno ya Kitui nĩ Wilfred Nzioki Kĩnũndũ, William Kitema Jedida na Judith Nthenya Kasanga. The committee has six members, so the members who participated in the final compilation of the report were five. So all the five members observed that Wilfred Nzioki Kinundu is suitable. Again, all the five members also observed that Judith Nthenya Kasanga is suitable to serve as a nominee to the board. Again, all the five members observed that Mr. William Kitema Jedida is suitable. O ĩngĩ, nzama ĩno nĩyamendekethya angĩ na ala manolotetwe nĩ makundi kĩvathũkany'o kũlika mbodinĩ ĩno. Evo Mwendwa Mũnyoki kuma ngwatanĩonĩ ya ũtandĩthya, Mũsangi James ngwatanĩo ya atandĩthya ma kũtũũsya, Lina Kawĩa Mũtinda kuma ĩkundi ya Kitui Youth Link, na Peter Kĩĩo wa ĩkundi ya Kitui Professionals. The committee recommends that the County Assembly, one, approves the nomination of Mr. Wilfred Nzioki Kinundu for appointment as a member of the Kitui Municipality Board by His Excellency the Governor, Kitui County. Number two, approves the nomination of Ms. Judith Nthenya Kasanga. Number three, approves the nomination of Mr. William Kitema Jedida. Number four, approves the nomination of Mr. Mwendwa Munyoki. MCA wa Kyuso Munyoki Mwinzi, Alex Mutambu, ndongoi ya ala anini na ĩngĩ MCA wa Mĩambanĩ, Hussein Mwandia, MCA wa Ĩkũtha, nĩmamũvĩtũkĩthya Lina Kawĩa Mũtinda, nake mwene kĩvĩla wa nzama ĩno Kevin Kinengo na MCA wa Kyũlũnĩ Matthew Ngovi nĩmaleana na kwolotwa kwa Lina Kawĩa nĩkwĩtha anendekethetw'e nĩ ĩkundi ĩte yandĩkĩthye ya Kitui Youth Link. With regards to Miss Lina Kawĩa Mutinda, three members of the committee, that is Honorable Munyoki Mwenzi, Honorable Alex Nganga, and Honorable Hussein Mwandia, observed that Lina Kawĩa Mutinda is suitable to serve in the municipality. However, myself, Honorable Kevin Kinengo Kitisya, the chair of the committee, and Honorable Matthew Ngoi Vuthe, we had a dissenting opinion and rejected the approval because the nominee was nominated by an unregistered association. All the union which nominated her or which gave name to Our Excellency, Mr. Speaker, by then it was not registered. But on May, the union or the youth union was registered, Mr. Speaker. I urge the honorable members, because the lady comes from my ward, Mr. Speaker, to support the nominees to be appointed. The Speaker asked from alternative government, we will support this report to give the governor his skunk of Kitui municipality membership, whether they are qualified or not qualified. We will give him a skunk of unqualified individuals to operate the business the way he wants. Amemba ala metwaĩĩsye ũneenany'a ũyũ nĩmakathĩĩa nzama ya wolotani ungu wa mwene kĩvĩla Kevin Kinengo, maiweta ta yonanisye ũtongoi mũseo wĩna ũtalo na demokrasia nthĩnĩ wa ũsakũani wa mbodi ya mũnusuvaa wa Kitui. It came up clear during the discussion on the vetting that this person was nominated here by an unregistered entity, and that has been captured very well on the report. Honorable Speaker, I want to appreciate you and Honorable Matthew Ngoi Vuthe. Honorable Speaker, I would like also to humbly request, as you submit these names to our good governor, kindly, because you are the leader in this house, it is also good to attach an advisory to him that he is at liberty to either appoint or not to appoint the one, Miss Lina Kawĩa Mutinda. Probably, I'll be very happy to hear you are advising the governor to contradict himself, because he's the one who nominated and he still has the responsibility of appointing. So just advise him to contradict himself. As an assembly, we are clean. We have an obligation, we have a duty as a county assembly to do due diligence, actually to confirm whether what has been brought to us matches the given qualifications. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tume Kĩtui na tũithi Makueni. Aĩmi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩmendeka kwambĩĩsya kũkumbatĩlya nĩma ya makolovia ta ĩtunda ya mbesa. Ũthuthyo ũũ nĩ kuma kwĩ makundi kĩvathũkany'o ma ũĩmi kuma Kaiti na ala matwaĩĩsye mũvango wĩ mwanya wa kũsingany'a mĩtĩ ya avocado mũthemba wa Hass, mũvango ũla ũtwaiwe nĩ ĩkundi ya JTF. Caleb Kyalo nũkũtũelesya mbeange. Kĩlũngũ Kaiti, ĩkundi ya aĩmi ma kĩmũika ĩkĩendeesya ĩseso ya kũsingany'a mĩmea ya kĩavokado na mũvae wa kĩavokado ũla wĩsĩkanĩe ta Hass avocado. Mũvae wa makolovia wa Hass avocado wĩkũnĩwa mbĩ nĩ makundi aa, kĩeleelo mbee ne kũtw'ĩkĩthya mũtĩ ũũ kĩthii kya mbesa na kwongela ũkwati wa aĩmi isionĩ ii na ila syĩ na nzeve nzeo ya kũea mũtĩ wa avocado. Ĩshirika ĩte ya kĩsilikalĩ ya Job Tuta Foundation ĩkĩtetheesya makundi aa kũtwaĩĩsya maseso ma ũsingany'a mĩmea ĩĩ kwa aĩmi ma Kaiti. These are dormant branches. Tũndũ tũũ tũnini ũkwona in every joint vala ve ĩtũ is a dormant branch. Kwoou ĩsiveka it's good unazi rub off. Watson Mwendwa nĩ avisaa kuma ĩkundi yĩĩ ya Job Tuta Foundation akĩthuthya aĩmi ma Kaiti kũkumbatĩlya nĩma ĩno ya mbeũ ĩno ya avocado. Job Tuta Foundation nĩ NGO kana nĩ ĩkundi yĩla ĩfocusĩte on maũndũ ma mazingira na kũkĩlya ũkwati wa ene nthĩ. Na kũu kwitũ Makueni nĩkwĩthĩĩtwe kwĩ kũndũ kwa nĩma, na syĩndũ ila twaĩmaa tene nĩsyũkĩte ikaeka kũĩmwa. Nĩtũnaĩmaa kaawa, nĩwookie wathela, na nĩvo ĩvindanĩ yĩĩ tũkie tũyenda twĩthe na a new cash crop, kana twĩthe na kĩndũ kya imbya kĩtonya ũtũnenge mbesa. Na nĩtũfocusĩte on ũĩmi wa avocado, mũno mũno on Hass avocado. Nĩtũkũ encourage andũ maĩme avocado for several reasons. Kĩndũ kya mbee, avocado nĩ mũtĩ na nũsũvĩa mazingira. Ĩla wavanda mũtĩ, nĩwathesya nzeve. Kĩndũ kya kelĩ, avocado nĩ mũtĩ wa mbesa. Ĩla wavanda avocado, nĩwa improve ũkwati waku. Na through kũ improve ũkwati ũũ, wĩthĩaa tũendee na kũkitana na ũima wa kĩlĩko, kana kĩla tũkĩtaa mental problems, tondũ mental problems mbingĩ sietetwe nĩ kũkosa mbesa. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, ũvandi wa mĩtĩ ũkwĩthwa tĩka nĩ empowering the community, kana kĩla tũkwĩta improving the social economy. Tũfocusĩte mũno on groups. Kwĩanana na amũika aa nĩ kana ona nĩma ĩno ya avocado ndĩ na ngalama, wasisanĩsya na mĩmea ĩngĩ ya ũmanthi wa mbesa, ta kaawa na mĩtĩ ya mbwaũ. Ũĩmi wa mavocado nĩ ũĩmi ndonya kwasya wĩ laisi compared to nĩma mbingĩ ila twĩkaa. Tondũ waisya mbee in terms of labor, labor ĩla yĩkũusĩka nthĩnĩ wa ũĩmi wa mavocado nĩ nini. Tondũ we ta mũĩmi no need ũ prepare yĩima na ũyĩkĩa vũũ. Yĩla yĩima wavanda ũla mũtĩ, ũsũvĩe wĩthĩe magugu kana yĩia yĩinamea. Kĩla kĩngĩ, etha nĩ kũĩma, vandũ vu ndũkaendaa kũsimba, no kũvaavaa wĩsĩle vaa ĩũlũ kũveta yĩia peke yake. Ĩshirika ya Job Tuta Foundation ĩvanĩĩe kũnenga amũika ũmanyi wa ũmanthi wa ũkwati kwĩsĩla nĩma ya kĩmatukũ aa, vamwe na kũmatetheesya na mbeũ na kwosa ngalama sya kũsingany'a. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tuma kwa Kyalo Caleb, tũthi kwa Kyalo Onesmus. Ene nthĩ 5,000 kuma kĩsionĩ kya Kyainya wodinĩ ya Yatta kwa Vonza, Kitui Rural nĩmakwata ndovoi kuma kwĩ ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Urgent Action Fund Africa, yĩla yambĩĩsya kwĩnza ndovoi ĩsu nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Kyainya, vala ene nthĩ na sukulu ũsu meũtetheka na kĩw'ũ kyayo. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ene nthĩ kũkũsĩĩa wĩnzi wa ndovoi ĩsu, MCA wa wodi ya Kwa Vonza Yatta, Mark Nding'o, nĩwaweta kana ene nthĩ kĩsionĩ kĩu methĩĩtwe mainyamaa mũno nĩ kĩw'ũ vamwe na kũthi mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ mũvaka ũsĩnĩ wa Athi, vala wamenda kũsũvĩa ndovoi ĩsu yathela na mailika nĩmanĩ kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Onesimus Kyalo yu tũelesye. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodinĩ ya Yatta Kwa Vonza ĩla ĩ Kitui Rural, Mark Nding'o, nĩwatongoesya ene nthĩ kwosa na kwambĩlĩlya wĩnzi wa ndovoi ya Kyainya ĩla ĩkwĩnzwa nthĩnĩ wa sukulu wa mũsingi wa Kyainya ũla wĩ wodinĩ ĩsu, vala ene nthĩ mbee wa 5,000 vamwe na amanyĩw'a ma sukulu ũsu makũtetheka na kĩw'ũ. No asuo nĩmooka kwambĩĩsya kũ drill borehole vaa Kyainya. Borehole ĩno nĩasya nĩkũiũtethya sukulu vaa Kyainya, na bado ĩtethya community ya Kyainya, na tenda kũmatũngĩa mũvea mũno, nũndũ kĩw'ũ kĩthĩĩtwe kĩ thĩna mũno ngalĩ ĩno, na ũndũ ũsu meekie wa kũtũnenge kĩw'ũ na kwonany'a matonya kũtethya community nĩ ũndũ wa vata mũno. Kwoou ithyĩ ta silikalĩ ya county, nĩtwĩw'a mũyo ĩla tũkwona mashirika maitũ support ngalĩ ya kĩw'ũ, nũndũ nĩtwĩsĩ silikalĩ ndyamba kwĩthĩa ĩtonya kũvikĩa kĩla mũndũ, lakini mashirika ala makwĩyumya na maitetheesya county kũnenge andũ maitũ kĩw'ũ, nĩtwenda kũmatũngĩa mũvea mũno. Na kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũtethya andũ aingĩ. Population ya vano yĩna andũ karibu 5,000, na nĩkwatya andũ asu ĩla meũtetheka na kĩw'ũ, nĩmakwĩthĩa maĩka maũndũ ma farming na maũndũ angĩ maingĩ ala matonya kwĩtetheesya kwĩsĩla maũndũ ma kĩw'ũ. Nding'o aineena na ene nthĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩwamenda masũvĩe mũlati ũsu vamwe na kwĩkony'a na maũndũ ma nĩma ĩvindanĩ yĩu meũkwata kĩw'ũ vakuvĩ namo. Mũlati ũũ ũkwetwe mbau nĩ ikundi ya Urgent Action Fund Africa kũtetheesya ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ vakuvĩ namo vamwe na kũtila savalĩ sya mwendo mũasa ũla manethĩĩtwe maitambũka maimantha kĩw'ũ. Ngwenda ũkũlya andũ ma Kyainya nĩ kana twanengwe mũradi na twanengwe kĩw'ũ tĩsũvĩe, nũndũ nĩ kĩndũ twatetheew'a na tũkawananga, no wĩthĩe ndũtonya kũtũtethya mũno. Kwoou kuma ũmũnthĩ kĩndũ kyonthe kĩkwĩkwa vano tĩkĩsũvĩe, pipe ila syĩkĩwa tũisũvĩe, tene wĩthĩe mũlandi ũno nĩwaendeea na kũtethya andũ maitũ myaka yũkĩte. Tĩkethĩa andũ ma kũnengwe kĩndũ na kũkekeesya. Tĩwose ta witũ, na nĩkwatya andũ ma Kyainya nĩmwĩsĩ, nĩnĩsĩ mwĩ andũ aseo na nĩmũthi kũsũvĩa mũradi ũno. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ aiweta kana sukulu ũũ nĩwatetheka vanene kũkwata mũlati ũũ wa ndovoi vala amanyĩw'a manethĩĩtwe menyamaa mũno nĩ kĩw'ũ kya kũtũmĩa nthĩnĩ wa sukulu ũũ, na vala waweta kana yu nĩmakwambĩĩsya maũndũ ma nĩma nthĩnĩ wa sukulu ũũ. Twĩna wĩkwatyo mwingĩ mũno na kĩw'ũ kyu nũndũ nĩkĩkũ improve lives kana maisha ma syana sya Kyainya, asyai na andũ ala angĩ. Na ĩndĩ zaidi ya yote, Ngai atũtethya, twĩna kĩeleelo kya kwĩka miradi ta ya ũĩmi, ngelekany'o, ũĩmi wa kĩla ngelekany'o, either cattle farming nthĩnĩ wa area ĩno, kana kũkuza, yani ũĩmi wa kũĩma mboka, syĩndũ sya mĩthemba ĩsu. Na ĩtwĩona maũndũ asu onthe ta meka nĩmeũtethya kĩsio kĩĩ kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ. Asyai ala mevikĩte nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ kaingĩ nĩmaweta kana amanyĩw'a methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kĩna ĩko na kwĩkĩa ũima woo wa mwĩĩ mũisyonĩ, na yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata ndovoi ĩĩ vala maweta kana nĩmekũvikĩa na kũmĩsũvĩa. Kwĩthĩwa syana ninang'usaa kĩw'ũ kya Athi kĩ kĩko, kĩngĩ tũnũtawa vaya tĩtesĩ vala kyumĩte, lakini nũndũ we Ngai e tei, kĩw'ũ kyu kĩthaa kĩng'wĩtwe nĩ, tĩkĩthĩawa vu kwakya tĩkauta, kĩkomie o vu, kĩng'wĩtwe nĩ nzoka, nĩ syĩndũ sya kĩko kĩthei, nyamũ sya nthĩ, lakini Ngai watũtetheesya nĩtũkwata kĩw'ũ. Kwoou nĩtũtũngĩa Ngai mũvea na twĩasya nĩ mũvea mũnene nĩ kwondũ wa ala mewie tei matonya kĩw'ũ kĩsionĩ kitũ. Ithyĩ ta asyai, ithyĩ ta ene kĩsio kĩno, tatũnga mũvea. Na Ngai naendee na kũathima andũ asu mũno. Ĩlivoti Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya China. Kuma China, President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwakathĩĩa nthĩ ya China nũndũ wa kũkwata ĩlembeta ya Africa mbau nthĩnĩ wa wĩana wayo na mũno mũno maũndũnĩ ma malelũ. Aineenea ũmbanonĩ wa mwaka ũũ wa ngwatanĩo ya China na nthĩ sya Africa 2024 Summit of the Forum on China Africa Cooperation kana FOCAC, Ruto nĩwaweta kana malelũ ala China ĩtetheesye kũseũvw'a vaa Kenya nĩmasangĩte vanene kwaĩlya ũkwati wa nthĩ na mũno kwĩ amũika na amwaitũ. The strong vision and effective leadership through which His Excellency President Xi Jinping has made unique contributions to the strengthening of cooperation between Africa and China, particularly through the Belt and Road Initiative and the four global initiatives, which encompass a broad range of transformative undertakings in development, security, and culture, and for the wide-ranging statement and the 10-point partnership action plan that encompasses China's support for Africa to access concessional resources and credit facilities, and for opening up China's market to those of us in the African continent. It is a measure of true friendship that our agricultural produce can access Chinese markets. Without a doubt, the impact of the programs and projects under BRI is demonstrable, significant, and positive across the African continent, from north to south and from east to west. In Kenya, for example, we have, with the support and funding of China under BRI, completed 600 kilometers of standard gauge railway. We have completed phase one of Lamu Port. We have also completed a modern oil terminal in the port city of Mombasa, the expressway, and we have also completed thousands of kilometers of road connecting rural to urban Kenya, farms to markets, and transporting raw materials to manufacturing industries. The relationship between China and Africa, and Kenya in specific, is so real that this year, early this year, when I went to one of our rural towns, and the citizens were asking me for an airstrip, when I asked them where they wanted to travel to if the airstrip is built, they said they wanted to travel to China. And coexistence of different civilizations on our way to modernization. 1 billion yuan, or about 140 million US dollars. Nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC vaa Kenya nĩyĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya nĩyavikĩa mwamũlo wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩa mwaka wa 2032, na mũno mũno masukulunĩ. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa wa TSC ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua Mary Nduku, kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Mũsinginĩ, ũla wĩ Masinga ya Katĩ, na vala wathingĩlĩĩla vata wa kũvanda mĩtĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtũminĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo sukulunĩ wa Mũsinginĩ Primary na ũla wĩ Masinga ya Katĩ, ovisaa ũyũ kuma nzamanĩ ya kũmaandĩka alimũ ya TSC nĩwaweta mo ta nzama nĩmaendee na kũĩkĩĩthya nĩmakwata mbau mwamũlo wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ mbilioni 15 kũvikĩa mwakanĩ wa 2032. Mũtĩ nĩ ũndũ ũmwe na thayũ. A tree represents life, kana mũtĩ ũũngamĩaa thayũ. Ĩla twavanda mĩtĩ, compound sitũ syĩkalaa syĩ nzeo, kwĩna muunyĩ, mĩtĩ ĩkatũnenga matunda, mĩtĩ ĩkatũnenga mbwaũ, mĩtĩ ĩkasũvĩa climate, mĩtĩ ĩkatũnenga ona makaa. Ũkesa kwĩthĩa nthĩ ĩla ĩvandĩte mĩtĩ ona mbua nĩyĩthĩawa yĩ nzeo. Ĩla twaananga, twatemanga mĩtĩ, twaananga, nĩtũthũkasya, ũkesa kwĩthĩa ona tũitonya kũkwata mbua. Nancy Macharia, Doctor Nancy Macharia wa Teacher Service Commission is very passionate about tree growing. Atiie na directives sya Mũsumbĩ Doctor William Ruto kana Kenya nĩvande mĩtĩ billion 15 by the year 2032. Kwoou tũkie ũkwatĩanĩa vamwe na sukulu wa Mũsinginĩ ũla ũtongoetw'e nĩ Madam Jacinda Mutie. Tũivanda mĩtĩ kenda compound ĩno yĩthĩwe yĩ nzeo. Twĩ vamwe vaa na asyai, na syana, ona chief, ona mheshimiwa nĩ represented na CSO, na sub county director. Kwoou tũkie kũvanda mĩtĩ nĩ kana tũkwatĩanĩe kenda ĩkaĩvika, tũkavikĩĩe kwĩthwa twĩ part ya presidential directive. Kwĩthĩwa tĩivika ĩvindanĩ ya 2032, nĩ mĩtĩ billion 15 nĩyavandwa. Teacher Service Commission is so committed kũvanda mĩtĩ, nũndũ ona ithyĩ ke ovisinĩ witũ nĩtũvandĩte mĩtĩ mbingĩ mbee wa 2 million katika Eastern Region. Ovisa ũyũ nĩwathingĩlĩla vata wa kũvanda mĩtĩ o vamwe na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na vala mĩtĩ mbee wa 2000 yavikie na ũvandwa sukulunĩ ũyũ, sikayonĩ sya kũmina ũmũ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ ũyũ. Aim ya program ĩĩ nĩ kũ rehabilitate the area, tũvĩndũe yĩeke kwĩkala ta desert. Tĩvande mĩtĩ mingĩ ĩ beautify the compound, mĩtĩ mingĩ ĩkusasya mbua, mĩtĩ mingĩ ya ũsomeaa syana ila syĩna outdoor activities, na nĩtũũsũvĩa mĩtĩ ĩsu. Tũkanyithasya kĩla mũthenya, almost every day, na nĩtũtatĩte nũndũ in the compound ĩla yĩvo nĩ very healthy, ona ĩtavanda nĩkwatya yĩthwa yĩ more healthy. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Livoti yake Ben Mũsaũ yĩtũvikya mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha watambany'a nakwa nthĩnĩ wa ũvilingi kuma ĩla twambĩĩe twavika mũthya. Twĩvika mũthya vau oyu. Ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla, nake Teresia Mwende asya nĩ kĩwĩoo kya kwaĩla kwaku nũndũ wa kũsyaĩĩsya atũtetheesya kũalyũla kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tiwa nesa.